Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat kawan-kawan yang masih pemula. Di sini saya hanya ngasih tahu, berbagi pengalaman sedikit tentang ventilasi jalur pipa plumbing dari jalur PDAM. Ventilasinya dari sini depan PDAM masuk ke atas, dari atas kita menuju ke atas. Ini yang tadi dari bawah menuju ke atas. Nah, di sini masuk ke kamar mandi. Dari kamar mandi kemudian ini buat wastafel, ini buat keran air panas, ini buat kloset. Di sini ada letter T, turun ke bawah. Turun ke bawah untuk pembagian jalur bawah. Kita turun lagi ke bawah. Nah, ini yang tadi letter T dari atas ke bawah untuk pembagian jalur bawah. Jalur bawah buat ke wastafel dapur. Yang ini masuk ke sini. Dari sini ada pipa masuk ke sini, hasil bobokan tembus ke kamar mandi sini L, turun ke bawah pembagian kamar mandi. Nah, turun dulu sini dari ini air panas, air dingin, air panas. Ini jaraknya 15 cm bagi A setengah.